ada ibu datang kemari berintikap, tapi suami tak mengizinkan saya sarankan pulang di momentum 22 malam ke-22 Ramadan ini saya dan kita bersama ibu bapak punya niat masing-masing berintikap di masjid saya minta kalau ingin berintikap suami istri alhamdulillah kalau ibu ingin berangkat itikaf ke masjid ini seorang diri tanpa suami ibu mesti punya dapat izin suami kalau ada ibu datang kemari beriktikaf tapi suami tak mengizinkan, saya sarankan pulang. Kalian tidak akan pernah mendapatkan malam keberkahan itu. Istri boleh iktikaf, boleh atas izin suami. Kenapa perempuan malam. ada jemaah yang tanya dengan saya. Pak Ustaz sudah dua tahun ini saya tidak pernah iktikaf Ustaz. Bagaimana mungkin saya akan dapat malam Lailatul Qadar? Malam kemuliaan, malam Lailatul Qadar tidak hanya didapatkan kepada orang yang baca Quran di ujung sana tidak hanya didapatkan buat orang yang sholat di depan ini. Lailatul Qadar juga didapatkan oleh perempuan yang melayani suaminya di rumah. Seorang anak yang melayani suapan ibu ayahnya. Dia bersihkan kotoran ayahnya malam itu. Perempuan yang seperti itu pun pantas untuk mendapatkan malam kemuliaan itu. Allah atin. Hari ini berapa banyak orang yang etika, para istri beretika, tapi tidak mendapatkan izin. Berharap ingin kemuliaan, tapi Allah murka dengan kehidupan mereka. Sampaikan dengan suami. Kalau suami bisa diajak ikhtikaf, alhamdulillah. Jika tidak, di rumahlah. Malam keberkahan itu pasti akan kita dapatkan. Dan ini yang terjadi, fenomena yang terjadi hari ini. Kita berharap ingin mendapatkan keberkahan. Tapi justru yang dapat malah laknat dan murka Allah subhanahu wa ta'ala.